Matijong niphai 13 arni, porphai 12 ra achitim apor, All Party Hills Leaders Conference Central Committee pangrum chunbang Kursing Timung amethang aboha along pherangke amei kangni padopon. Pherangke amei kangni pon ahut Socheng MAC Headsing Rongphar methang angho pen kaningjepon alamthe aputhaksi pherangke amei along ningjepon. Karbi Anglong apharman mate kachingthurji aphan pura Orunodoi, job card, ration card lapen PMAY-G apharman BJP atum ansi longpon chotji pusi BJP RSS MAC Headsing Rongphar ahin pen kaningjepon pusi APHLC Central Committee pangrum chunbang Kursing Timung ahin pen akoi pipon. Lasi neli kipu dai abangke lahenlo, Headsing Rongphar lapen Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso lapen Karbi Anglong District Administration lapen DC, Deputy Commissioner, aphrang Deputy Commissioner ke District Commissioner atum aphan kepachini alamthe lahenlo. Headsing Rongphar halabangso kaningje dam alam alangli kechengsi alangli ning chibi ma chibi ma alangliphan arju nangkokpo. Je alangli MAC haidet pen seme kedeng along kopilo keningje. Je pini ne labangso anghoi, labangso MAC anghoi pen seme keteng abangke lahenlo, ne keduk kelak heme jangre khei dhorom chipupe pinsi ne labangso ka India along, lapen Assam along, lapen Karbi Anglong along nangkele scheme an abangke neta keduk kelak aphan kelang pachingbar ponpo pusi halabangso alangli seme kedeng do. Lasi labangso seme kedeng along pini alangli chetengdedetsi Karbi akhei aphan keduk kelak inglong aso atum aphan nangkeplak abangke neli alangliphan pini labangso press amei pensi alangliphan pinrem. Bangso along APHLC mate All Party Hills Leaders Conference Central Committee Organizing chunbang Kursing Timung ahin pen kaningjepon ke MAC Headsing Rongphar methang alongri kachelangponji aphan pura alangli MAC anghoi along a-oath taking mate seme kori dengpon-etlo. Non apor lapuson alam kaningjepon lake a-oath kalilo. MAC Headsing Rongphar aphan CEM ahin pen arpu pasunponsi Socheng along akimi anghoi ingvai ra kilik padopon nangji pusi All Party Hills Leaders Conference Central Committee Organizing chunbang Kursing Timung ahin pen pachinipon. Komat pat MLA MP nangliphan nangkether pulo tangte prapjin pen nanglitum hal aron along case kipidam abang itum anuttin chesik ding nangpo. Case pichoklo pulo tangte hala abang to alangli lamthe pachipidun nang. Kopi pusi kaningje ma, kopi pusi nangthanpetji ma, halabangso abang pu aphan ke lam pachipidun nangpo hala court along. Labangso alam itum anuttin ame pini labangso amei pensi neli pachini anuttin ta phereri. Lapen nangkangthanji pu atum alangtum a-oath ave, lapen alangtum ingthan un-e. Lake nangli kelongji ajakong do apot longvekji. Sip. Lapen isi labangso a-ration card labangso Orunodoi patumi het Hamren along chek artu Sondro Inghi pu sorkari gaonbura PS la chek artu PS along alangli BJP along polling president lo. Alangli ta pulo BJP nangdunde ke labangso scheme nangpipe pusi alangli keningje. Pulo tangte Karbi akhei keduk kelak aphan alangli keme jang keplak abang pulo. Hala keplak atum atum labangso scheme kipi ma? Maha Bihar pen kelang tong labangso scheme kipi ma? Dak kedo Karbi atum aphan pila pipedetji aron dolo si. Latum si dak kedo bari. Ako latum aphansi pini abangke kopilo kipu, nangtum ke BJP nangdunde te labangso scheme nangpipe pu. Lasi halabangso scheme along BJP pu tok ang do ma? Halabangso Orunodoi a-form along BJP a-president asuhi ave te haladak labangso scheme longle pu hadak ketok do ma labangso rat, ladak BJP atum. MLA bangphli atum ta ministers anghoi chepalongdun thekthedet kopilo. Lasi Hemprek abangke helopik alamlo minister anghoi anta chepalongdun thekvangve pusi Kursing Timung ahin pen ningjepon. Kijutsi kaningjepon lake DC, CEM, MAC Headsing Rongphar atum ni krepho angbong Orunodoi, job card, ration card lapen PMAY-G development BJP aphan ansi pichotji pu alam klar chipivek nangji, jongsi chipipe pulote All Party Hills Leaders Conference asong pen High Court along sitame chesongdam nangkokpo pusi Kursing Timung ahin pen pherangke atum angno nangpachinidun. Pani press meet doset doset Karbi kepave pu J I Kathar karbok atum Pi labangso Karbi atum aphan nangkeplak along people nangho chingpudundedet. Nangtum aphan RSS Bongo Sena tong nangho nangbanghet ma? BJP atum tong nangho nangbanghet ma? Pi labangso alam hep thakpol nangse chepadodun haidet ke. Nangtum aphan nangnamdet ma pini RSS Bongo Sena atum? CM Tuliram Ronghang nangnamdet ma? Hersing Rongphar kai nangnamdet ma? J I Kathar aphan nangtum je Karbi Anglong kepavir pu atum kaningje atum he. Karbi Anglong pavirdet tahai pu kaningje atum he. Pini nangho nalo nangtum konatlo kadet ke non. Pini Hersing Rongphar Karbi akhei angbong nangkeplak along pol nangse chepadodundedet. Ma nangtum Karbi a-ok avi avedetlo mate. Karbi pu nangtum kachipu kopi ale dolang te non. Pini nangtum amephi kailo. Karbi akhei nangkeplak aphan. Pini J I Kathar laso nangcomplain. Havar kehat pen Harsing Rongphar, Karbi Anglong Live.